Into zomanga ziphele emlilweni mfondini kodwa nzima kumfohlaba lo duma baba. Ngicilike la wey. Ngifuna ngisebenzele wayi. Nantoni nedinga? Ushaya isusu manje. Avundade nyuka nengalo khohlele singene ucanile umhlola fonini ufumene. Olweni yomkaya unjani? Avumbe esigqibeleni nalo ndinomhlola singawazi banza uthini nani mengaba wankangala ndlele ehlathini kodwa ubonile. Must please drive this vehicle this weekend. Drive it all weekend. I'm sure it will drive forever now. I think you can drive to China and back. Evunini ukhumshile ekhaya ngoyeba ndivavanye hayi ndixakekile mani ngaleni imini kakhulu nabe ndivavanye makami. This is the original rubber that come in the hole, and then the pipes and stuff run through it for the clutch. You see? So now I cut the center out. I'm gonna shove this around and it will go back into the grommet. You see? Then the harness will run through the big hole in the middle. Then there will be no sharp points anymore. Evonini, ngimuntu azakuphelela manje yangasekhaya. Kodwa ndiyazi noba ngoku na okanye kusasa phakathi kwezonto zimbini kodwa ndizawubona. Evuni kwento ezininzi ndizicinga nako ndilibala isilawa naze ndingajiki tu. Evonini sendiphuma apha ndilibele isilawu kuzo zonke into ezilibala ndingalibala isilawu nje uyafuna njika nashiya tu. Hayi esikadyakalashe sose. Avuni ndiye ndingaqusha lazi mani xa ndilibele into fumanise basendisithi ndigabhe endleleni funeka phina ndijike. Okusayenzayo ufike elalini eyoba ngondifike emva kwexesha elingakanani andileqi mntu mosandibulela ngamntu kuthiwa ndizetyalini phaa. Usuka apho ndisinda kwenye into fondini kufike emangweni. Kufike oku imimango yona yam noba ndawo nikule ndawo umango wona ngowam kodwa ke no ufutshana nekhaya ungamngasela nawo ungabe kudala uvela udlamini for into zommango buza into ezimnandi zamazingela fana ndiyabona unwabile apha khoyo kona sebenza inyama zona ndiye nqa ikade esilarha ithambo libe linye ndabona udlamini unesikrogo uyaqomba into zamazingela ayikhona. Wekhaba njani bho? Wathisa lo muntu into zimanje. Andiyeki nenyosi. Phinda waqwanya zaboma ingathi ayizuyoyikhaba le bholeti ikhaba kodwa elekwe kadlamini hayi bakhweze bowukhaba lo bhola fana sihlale mani kuhamba ithuba mani ndibone kakuhle ingani ngosisezange ukuzirhuqa amantshontsho zibheka phasi zanganene hayi fondini kungabi nani kuhamba ithuba kuvela umtshana lo mtshana unandixenda ngantoni enye sapha laa nto indinceda. Awazi fondini uthina ayifuna udibana nokulondwana obanye ntwana leminyaka yakho iyakunceda fondini kaloku kuyakuncedisa laa nto impilo leya isa nempilo fondini usixelela ngodebele lapho thude fondini ndiyofika kulaa mmango wasekhaya no ndiyofika ekhaya xa ndiyafika ekhaya akukho kwabhele akukho bani bomani thude ndehle lali ngoba ke ndiyarhani babalapha ngezantsi nyhani mani ucaba nje emhloleni ngoba bapha ngezantsi. Gayelo John. Ngelo mfana, neke John. Wenzani ba? Ayivuni? Iko. Ikhona la yami. Ya ukupela 2 liter wanibonza inyosi. Ya ngambeke 2 liter. Ngambeke 2 liter. Fona lijolo ukudla umgubazi utala ngetoti funi kanti yogqibela. Jinhlo wenqakwe funi. Ikhona siya kumaqheko esithude sihambe siyofumana ubhela hayi naye semfumanisele senyuka ngobhela athi ayibenyuka naye qaka angayiqondi basendikhona wenendi kodwa ngaphakathi ndiyayiqoma izaba khona engxaki athi gqi ngam senihamba noJola ngekadibani naye alalisa ubongo mfomkhulu ikhona ufike egusana egokwana mandaba nangonde unidela mashene tezawufika manje enkundleni laqala uchuku ndayibona kakuhle uba uJola ubhekiswa ngapha nangapha uyafuna ugoloza qha uyayiboma ucofa amaqhosha akhe ibomba uJola ezithulele qha uyaboma ucofa ifokotha bangasavala umlomo ngoba ke kume ngoba uJola udumile kubuzwa yena kubuzwa bhele kutheni kubuza uJola uJola uyabuzwa nje uJola uyabuzwa yena uJola beke wayecawa ngoba uyandibhida ngoba uthi bese ukhaselwe eziko wayiyeka loo nto leyo hayi the kanti uJola unengqambo ngoba ke wayeka selebambini fana athi ubhela ume kakuhle ufuna into yoziselela akafuni Jolo mntana wathi wandibonisa ifoto yabuthi nguwe lo hamba uwele la mina
ufuna wabani Fonini ajujumbisa ubhele athi uJoel uzawushiyeka makashiyeke basi ngapha unxaniwe yena ngoku ndibona phi izawuba khona ingxaki singayizama ingxakalo le maki ngoyizawuthi yangqongophala mina ngingeni lento yakho wena iyangena emagini zombili kodwa kanti abafone ndifisa ngenamba amakhesi Fonini bona uba ndizukonwapha bandimsanga lo mfo sibuye naye lo mabona kude wakhe ambeka apha Fonini alawule ke ngokuba inhloko ayizugarajwa namhlanje kusasa inhloko izawuvela wena Jola hlahlela ezimbambo yathanda ukukhekeleza xa kusetyenziwe lo mfo uzingele le nyama weza nayo akazoyiphatha ngoku Kodwa ke sawuthi inqaku funeka iphekiwe into yokuba selipheko ityiwe. uJola vale phezulu amane eqhuba ngenxa kule magi qha uboma ubeka adibana lamanqaku khona into ezawenzeka nongwana vele ma kanti ngengomse yaficelile yasokolisa la kumsethi ixheke udutyulwe bona nongwana usakhala ngalaa nkomo yayisule sangaba kwadubu Wena nongwana athi hayi usafuna ukwela lapho ulungisa izinto zakhe qha le venkile nayo kuyakhalwa ngayo ngumuntu wonke avelani mayikhona yongeza amaxabiso phezu kwamaxabiso sikhambe sithumela amanqatha phezu kwalamalahla uba mawathambise bonini kusebenzela miphi umithandathu mani uzawuva emveni koko mani qha simotshwe ngubhele ngepepi lengakanani ezinenyanda yale nto Thatha mani mawesa manje John Bonini njengoba sihleli nje umphunguzane into esarhaye eqitshayo nje ungezantsi ubumoya uzako nabo izaba khona ingxaka bekwapha kodwa yityane eqaqelo imbaba liyawuphinda isivelele khangela le nto ivela enye nenye yawuzivelela Odipa namaqaqa imbaba liyazivelela. ngiyele qaqa mndene Hayi betha phezulu. Imbaba liyazivelela. Bonini sifumene ipepi lesikhamse sijonge kwatu ubhela ikhona manje mawucinywe ngogodu sigqibile ngokuwa namhlanje Lo mlilo ucinywa. Because ixesha lawo liphelile. udina ngobhela Kutsho kusasa sisenhlokweni cha. sitya inhloko andazi ke fonini uqhawukephi ngoba bekusathiwa kuyagoduka neva ngesiginci nabo bangakudla udityanisiwe kimi Yivona xa bunofika kusasa ubona ingqusho ubona amadambu umama abe ngalelwanga bakude kwasa ikhona into ezenzekayo Bona ubhele usenomqhele nakusasa ngakonda akakuhluba hayi uyifatye ndana sechayintela inhloko Sile man, silele ngobusuku izolo kodwa kubhela uthi la nhloko sifuna uyilungiselela. Vuka ngapha kwakho umfama uncomayo baba kudoma udenge utywala umke baleka abuye baleka abuyi Esapitani. Kuningefuneke sikusipitani. Nabale imfundo. Bona ke ngo inhloko kufuneka iphala ugqiba wayiphala. Sizayicabela ke wayicabela kuyi-dry ke. Siyipheke. Bona nobhela beyifungela kodwa uthi le yayo uqala yambida ngomqhele le yayizusinda Abone. Uzayisika mpela. Abone. Nasiyipheke siyipholise. Wena nxa ndizama ulani babhele isuke lapha into yakho noJola uphinde uza naye ba ingxaki yakhe uyadolopha ngafuneka ukaraji uyalalala ngafuneka ubasi uyalalala makuthe nathi iqhileke okanye nathi enye into uyakhala nalamabona yakuthi semva kwapha ba ukhawulezile phezulu abazokuva ngoku kodwa inyama yakhe Siyayiphala. Izawuthi yawugqiba uphalwa siyihlahlela. Emva koyihlahlela uzayiva wena yawuphola. Kodwa inyama yamabhele nepepile fon yamandiya. Man, ikhamso koko ngathi nama-level amabhayini afuna lapha kwamtye. Yho! Ivone sasikhalo sala venkile kutala ubhele ufuna uthi umuntu olapha phambi kwathi inakwedini sapha uzanyuza engalo yena Asisabe lezi zikhalo hey hayi akukhala amadoda la uba asiyanyele into yale ntwana mayihambe Uthi ethi le ntwana ngaloku phakathi kanifika apha nibuza
airtime ranto he i-20 rand airtime 20 rand ngibuthi unamali ndine 100 rand uthi 100 rand hey xa buyisa change buyisa 76 buza imali i4 rand on top of 20 rand uzosinyisa hayi manje makaqothwe phela Kena igama lamba abashanya lento yalo. Hayi ndisabele funa into ebhele funa ujujuza ujolanga. Umuntu lapha phambi kwakhe ufuneka udebe kanti uyamjujuza uba makayena uthi ingxaki yakhe ndifuna umjujuza qho ngoba ingxaki yakhe inye. Ingxaki yakhe yena. Wasoloko engunamuntu awacemba mhlawumbe yabala hle nje. uJohn Because ayikho lento ebalekayo kule. Ukarapha lento uzaphinda uyitye. Ivone boma ngokufuneka sibe ngamahlungulu bayela lwimi silijongile amehlo sawahoya ngelwimi lehagu lona. Likupheke Jolo kodwa siyafuna ulibona kasekuphekwa. Hey igqibeke lento fonini yawuhlanje ivuke efoni boba yini into engatyeka ngoku ayiseyona nto ibimnyama lilahle ungabi nani igityisele yonke embizeni yawungena embizeni ibile foni ubila kwayo qha ithi yawubili vele iqine yome nku nxa uyipheka uyilibale ngoba uqale kuvutha izihlunu ezingaphansi ayifelele ngaphandle awutsho uncame nda foni sibonisane balento igqibe inguni le moto kawufuneka nanibuye ngevan kugawulo silayisheni kodwa ubhela athi nangu lo mfo omnye wabafo bamncedisayo Uthi vele ngoku ubethe ingwatyu uyafika untanjani. Uthini Nje ubethe ingwatyu nje untanjani ukhona. Yacoba. uyathanda uthetha bambele yewe. Iyakuncedisa. Ukufika khona bed. Lo izolo. Lo izolo. Nibane pha kuye bed. Akubani. Niba ngapi? Efoni ubhela athi bekubuhlungu udibana naye selonwabile ba uthi kumanda bezilayini qha ingxaki kufuneka ube nento empokothweni ungabi namarhamba awuza konwaba uqha kunobadala. Ubona phela umuntu kuhle cha kaloku abavuleke Imali. Asimuhambi be. uhambe cha ngaze kube khona wewe Yeah. hayi ke ungayapi Umande lali. ungayapi Eh? hayi mali imali kuva yabona hayi hlo uba kamandi futhi Efonini xa uyijongile emehlweni ngangathi kuhle kunini okosehleli ecam kwalomntu kuhambe kuphela izinto kodwa fani hayi indanga iseliguni qha izihlunu zona zithambile zimnandi qha yona ilikhulu. Isequni. Izihlunu ezimani. Fonini ubone ixesha elihambayo loyiyeka ibile ide ibe kanti izawude ithambe foni ubhele kafuni nova ngobakhe wonke umuntu imphaka izembe fonini igqithe embonjeni lento ayityayo uthi ngakho nomuntu ozawuphinda galele kwaqhile ityiwa nguwe nalo qha yivona silawule ngegqudu kuhamba ixesha ide ivutwe kodwa ithe yawuvutwa ndabe ndiboma hayi sephambili igqithe ubhele wathanda ngotata into zakhe uhlala nomabonakude wakhe phaa nalaa mfahleli naye akhange kube kudala kwathi izawugqitha embonjeni sithe sesiphambili abe kusikeni hayi sabona kakuhle uba ubhele uthi akazupha mntu tu akafuni qha foni ntya indlebe ntya imevu enxakho efondini imandi njani. Wanini kuko namadoda ekhe wathi mawahlamba imbiza uba ihlamba imbiza ngokuthi uzawagalelela kodwa hayi onyanzelisayo andiyabi ijikephi. lo ncane okay khonqa lo xa bikhala bezempilo ba but not lo uzafosta Efonini hayi nalapha iphela imbeko kodwa ubhele masihambeni madoda bekuthiwa kaloku sizawukhitha lofika sasoyikheni xa sithutha sifika qha umoya ke ngoku sowumbi ngoku nje bimini iqina unento ejikelezisa la meva ke ngoku nje eba yena ebethwa ngogaga nje uthi anaxesha la meva uba inobuqhutywa umqhele. Foni uzoyika. Umoya jikeleza mef. Fonini eziblayi imboma sezincama ubhele ubethwa ngogaga uthi yena hayi awoyike lo meva lo moya ujikelezanga ububhongcile emeveni uyaxoka ndangaba ngemva izophuma untanjani uyagala kwayena ukhona mfutha awoyile zomaphambi kwala meva sibona xa ingena emehlweni awuzulala. Mama phambi kwawo. Hayi mapha phambi kwawo tamla.
Tyhini lo mfo uyakhala ngokuthi utye emabini xa kulo nyaka wenelisekile akasawafuni ngenxa yeziphumo ezibi. Iyahla ngaphecinga. Iziphumo hayi kwazibi. Ameva ubhucele ameva. Undeni ameva. Ngaphandle kwameva. Ndathaza ngokuthi igwegwe lethu incinci osibangathi alibambe. Makhulu wona dawakheki. Kodwa kuthiwa ngalangena nceba ngoba anenceba emakhulu nje. Amakhulu nangasemva. Evo ndenyuke mani bakho ingxaki endifuna ngapha ngasendla kodwa ke njengoba ndenyukile nje nako urhani ingathi khona into engalunga make ndihambe nozenane nto bakroba kodwa kwezi sifo zikhoyo. Konini kona endiyicingayo mani engathi ngalunga ndiyabona make ndokroba ozenane uba ingenza njani nangabo. Kukho nesifo ke samanqina neenyebethu heyi hayi sidlangile fundi. Yho ngoku kunzima uye ezindaweni kuyathethisa ukuthatha inyamakazi kuyathini kusekuninzi sathethekayo ndiyarhana ngoba uzingela kungabambeka kodwa akuzubambeka ncam. Mhlawumbi ezinye iindawo ezingahlaselekanga kakhulu zingasifaka andiyazi zawubona kodwa ke yonke into ayizukumi into izawuhlala ngola hlobo ililo ndase ndibone kwakwenzeka njani. Kufanele idinga lizojika ngomvulo noba ze kutheni na kodwa ke ikhona utshintsho olukhoyo luzawuncedisana nomvulo kanye lowo wedinga ngoba ngoku kwindlela ekhoyo yoba ukwazi ubona into endiyibonayo xa kanye ndizawudubula kodwa uzayibona apha phambili apha. Into endizayiveza ndifuna ubonakale kakuhle ngale nto ndiyiphetheyo nokuba ibethi izabetha ibole masiphele emhlabeni. Evodini kodwa namhlanje sibe sababhubhidana nozenana ndiyazi uba yintoni into sibhidana ngayo kodwa ke lukhona utshintsho ebendike ndalichola phaa uba befondini ithi apha ithi phaa ngoku ezo nto ndizincinci ndizenzileyo ikhona into engxaki imane eyenzekayo. Into zokuqala ke make ndithumele noba zine ke ndibone uba zenza njani. Kukho into ebendifuna uyibona ebesike savana ngayo ngoku bendiphaa ekuzingeleni okukodwa ke ngoku ndifuna ubona yona uba izawuzenza njani. Ngaphandle kwaleyo ikhona ke nenye into endizawuve ndiyibonisa izawuvela kakuhle. Umfudumeza nje ndimthumele ule ntsimbi eseyileli ngecala fama kudala zithunyelwa zingena kuyo. Umfudumeza nje ndithumele yanye kodwa ke andinelisekanga ngeli hlobo enza ngalo. Andihluthi tu. Andiyazi uba kutheni ithi esisa ngolu hlobo nje kodwa ikhona ingxaki kule nto ibisenzeka besithe sizawuyenza ngalaa mva. Uvonile ngaphandle koko zibhidane ndibomba zikhona into ezishukumleyo endingazi uba bezishukume nini kodwa ndizama uzilungisa ndiphinde ndithumele akulungi ngeli hlobo ndifuna ngalo. Evaneni kukhona into endiyikrokelayo engathi ngundonakele ngoba kutheni izawuba secaleni iphinde ithi saa andiyazi uba kwenzeke ntoni kodwa heyi ikhona ingxaki futhi uba ikho sekudidelweni ke andinaze ndizitsale ezide zibe nne zithi saa ngolu hlobo. Ikhona nje into kodwa make ndiphinde ndithumele ndibone uba kwezi kuzawuba njani ndiqale ke ngokuphathaphatha kodwa kukhona undonakele endiwubonileyo kancinci uba andinaba bekutheni kodwa kukhona ukusuka okuncinci okunokwenza kumehluko enqobo kodwa fana akunawude kuhlale ngolaa hlobo. Evaneni ndinako ukurhana ngoku uba sendinale nto ndiyaziyo kodwa ngoku yabe kunzima ndiqhawukene.
Ewe kona xa unolinganisela ubuchopho bento nale nto bendiyibeke lapho ungazi uthi hayi yinto eyiyo leyo awuzenandakanangxaki kodwa mna mntu uqhele ukwenza ngaye heyi andineliseki kuba zingacukani kodwa ke kungabi nani ibuye la hagu bendiyifumene efowunini ndiyaqala uyibona ngoku le hagu uba inkulu nyani qha ke ngokwenzekile uba ndihambe imbumbulu ifike njani yaqhawula isigqitsi apha ngasentla kodwa ke bekusentanyeni ngelaa xesha bendibona. Yibone ndiyifumana ntloko yalaa nqaku ngoku igqiba kwenziwa siswe yonke inyama yomiswa yiboneni akungona ndiyiqabela ibe nkulu. Efowunini xa ndifika ndikhangela inyama ndibona amaphaphu odwa neentliziyo inyama iphelile ngoku negusha iphelile hayi yona laa nqaku ngoku sesinyanya sawuhlala pha isizukulwana sesizukulwana sawuhle nje siyayazi uba kwakuyagwekanga kungabi nani ke fowuni bendiqomba iyandiyityale ndiyandichuchumbisa uba makhe ndihambe ndiyosabela nakwamanye abantu ababonayo uba ithini na le nto mantwana. Back to your target. You have where did you aim? Did you aim there? Yes. There. Because one MOA 28.7 millimeters away. So each shot. And I see it immediately. You stringing. That stringing like this, or stringing like that, or stringing like that, is because you do not aim on the same place every time between shots. It's as simple as that. You can accept it or you can leave it. Do not aim on a circle. Webonene mna ukuba kuyiwa ngam mna ngibona ungalala ebusuku ndiyicinga into uba ndingaphumela njani kule nto le nto ndizayifumana njani le ndiyifunayo ngoku nangoku ndihambe ndibuza nje ndihambe ndikhangela ndifuna unobangela walaa nto ibisenzeka kuZenani phambi koba ndiqale kwa usebenzisa imali eninzi bendisithi ndizawuthenga into ezithile hayi ezi zinto azisebenzi ezi ziyasebenza okanye le into ithe le ayithanga make nihambe ndiyosabela mani komnye umntu nangoku uyabona le nto yosabela kwam iyacaca uba nyhani nam ndiyayiqonda uba nje bandikhomba phaa ayisoze kanti ndibambe endaweni enye ngoba ayingomgca ubonakala gca kulaa ndawo kuyo kodwa xa kungoku ndiyayicinga ke ngokuba heyi phambi koba ndisenzeke neyiphi imali make ndibuye umva ndiphinde ndiye phaa ndiyodubulela phepha qha elaa phepha ngoku ndizawulenza ngale yam indlela ngeli hlobo ndiqonda ndifuna ndilenze ngalo ngeli hlobo ndisandalifunda ke ngolitsha uba mandise ndilibhale imigca ngokunokwam ibe deki ndiyibone kulaa ndawo ndikuyo ndiyazi uba umgca nomgca ndibeka ngelaa hlobo linye oko. Efowunini ndinayo into endiqomba ngoku nje basendibuya pha uba le into yofunayo uba kucukane kuzawuba nzima kakhulu ubuzayibamba izinze ngxi intongo uphinde ubeke kule ndawo ububeke kuyo uqala ucinga itu akululanga usuka apho yehlise enyuka nako ngonzenza nempazamo yoshiya kanye ezinto zidla ngondibambela nkqi. Andijike mani ngalayithi umhluzi esongolola soze ndijike tu into uba ndike ndaqomba ndiyaqala phakathi ndiyicinga uba yenzeke njani kutheni kwathini akuthangani ndiyanyanzelise ngokuba funeka ndiyifumane ngoku lo mhluzi esongolola undiphethe ndibuyile ngoku ndiphinde ndaqonda uba ndilungise izinto ndize ndenze laa nto laa mfa ithethayo sizobona ke ngokuba kwenzeka ntoni nyhani. Fondini yabona into yokhula ezilalini ungarhani basake sawutya nyhani lo mhluzi esongolo ngoba akho nto indijikayo entweni uba into ndiyayicinga ngoko kude ibe kanti ilungile. Kwinto endiyilibeleyo apha ebaluleke kakhulu ezaa zinto ndidla ngozibeka thini Ewe nguba sendikhuphe imali ngoku ayizuba sajika funeka ndise ndizame ngale nto ndinayo uba ndiyaqonda kodwa akho nyani izawuvela. Nyhani ke ngoba ndishiye le nto bekufanele uba ndiyibeka kuyo ngaphambili nangemva ndixhakiwe ke ngokuba ndithini ndisendilapha sendiyikhuphile imali yalapha ndijike okanye ndiqhubeke ndizame ubeka ezi inyani sayizubakho ke ngoku izawuba yinto engadikinyana wona ndibhene nento ongenyaniso into ongenyaniso yona ungenza nasentweni na ayikhabi ingxaki nguZenani nje ninalo icebo ngandlela ukuphumela umdala zata nangoku ungathi xa uthelekisa uthi into ongenyaniso idubula phezulu noZenandi ngoku ayitshotshe entla kwathini kodwa into endiyithethayo ayikhabi into ongenyaniso xa uthelekisa noZenandi. inyanisele laa nto ibithetha ngolaa mfu ngoba into ongenyaniso khange kwazi ungena le ndlela yoba ndinibonise phaa kuyo kodwa kufuneka iinwele ezinja kwinto ongenyaniso ngoba into ithi awusoze ukwazi ugweba ke ngokuba ezi zididiyelweyo hayi ayizizo ngoba awubambi ndawoninye uhlusenyuka ngoku. Funa ungqina nam uba ndisendadlala ngexesha apha bengahambani uba ndizile apha qha into ibindibhidanisa yileyo uba nangalaa mini bengazinzanga ncam bendingakhombi ndawoninye
Ngoxa ungakhombi ndawoninye awunawulindela uba uzawubetha ndawoninye. Okwesibini, into engenyaniso ungathi wena xa ujonge ukuthi hayi idubula ngaphezulu kunoZenani. Into engenyaniso ingxaki yayo ayikukhabi. uZenani kuyavakala xa ebuya uba fonini kuyavakala uba uyakukhaba. Uyabona uzawuthi into engenyaniso hayi izamile okanye kutheni nezi zingezantsi bekufama zidibene zonke uba benibambe ndawoninye. Kodwa ke idinga elilandelayo mani kule veki zayo ndiyarhani uba kuzawuba nzinyana ukuzingela ngoku ukubheka phaa kuba kwesifo samanqina sizawubona.